Yes, comrades. Good morning. Mwasuka bwanji, muli bwanji, mwaswera bwanji. Comrades, masiku mawa. Mawa la mawa. It's a day, Malawi Electoral Commission, it's a great campaign. Meaning that, kwamba mawa, apungu out. Mawa, ma councillors out. Ngatafuna apitize nchito yao, ayambaso campaign. Azipana campaign down tena, omwe na usafuna pikisani nao. Ata kale ndikti mphamvu pang'ono nda president achakwera ndiye yayi akujabe mazira ku state house azijabe pa 60 days apa achakwera zijabe maapozi chambo akhabe ndi mabodyguard chikonvoy uko kumwaza dola azimwaza abe kumaitana mafumu ku state house achakwera yayi 60 days anjoya koma ena onsewa hayi koma sachakwera tiyapemphanso ndipo tiyesesa kuyankhula kwambiri asamaitane anthu kupita nyumba yachifumu akatidesera nyumba yathu yachifumu panopa si nyumba zathu zili munoma ma state houses athu sakupasidwa ulemu yani ku nyumba yachifumu it's not like a hospital kapena it's not like an office yogawa ngongole ayi pali maofesi amene amagawa ngongole kwa anthu koma chakwera state house ayira akuisa kwambiri. I've never seen this before. Koma chifukwa choti chakwera ndi okanika sangaone zimene ndikukamba panopa chifukwa choti anthu ena mu MCP ndi opanda nzeru sangaone zimene ndikukamba apapa. Nyumba yachifumu situmangolowesa matraki zona the whole lole 7 ton 10 ton 12 ton kunyamula anthu ambirimbiri kupita ku state house sizimakhala choncho ayi kumene kuchosa ulemu ngati ndale za avuta chakwera sizimene ziza. You don't take people to state house. Ku state house uja malo amene aja ndokhala president so kofuna kuti mpaka kumapanga mwaphwando anthu mabwera palole ayi si ulemu umenewo. Ngati achakwera zakanika zakanika okha koma sanamizire mafumu kapena saonese ngati kuti iwo wali ndi chikondi pomatenga anthu kumapita ku state house ayi pamene papa tikwache kukakhala maiko ena kuti kuli anthu ozindikira kwambiri kapena tikakhala kuti kuli maiko ena komwe kuli ma institutions amphamvu kwambiri ngati military achakweratu awa tikanachosapo pampando asilikali akanachosa pampando chifukwa chitetezo cha ziko chimasokonezeka chitetezo cha mtsogoleri chimatetezedwa. There is no way achakwera ngakhale safe ndi anthu ambirimbiri kukakumana nawo ku nyumba yachifumu. That is nonsense. Zopanda ntchito sikuti chitetezo kumakhala kuti anthu anyamula mfuti anthu ena amene amapita ku state house amakhala kuti ali ndi matenda mwina chifuwa mwina TB komanso anthu achakamakumana mchinyumba chimodzi sikuti kapena onse aja amakhala ali healthy mzene ena ali ndi matenda opasirana mkamapuma mpweya uja ndi ukamba panopa mwina wina ake akudwala chimfine chonali ku state house. Malo aku state house si malo oti kapena umangoitana wina aliyense pamakhala nambala ya anthu opita kuja ukapita ku state house don't go more than 20 people koma you take all the people from lower Shile mene ali ku southern region achakwera anali ku southern region you get a lot of people anali ku Mzuzu chimozimozi kulilongwe chimozimozi we don't do kumangoti chimozimozi chitetezo cha ziko sikuti kapena umateteza mtsogoleri kunkhalo kuti mwina wina ake wanyamula mpendi kapena futayi matupi athuwa amakhala ndi matenda osiyanasiyana. Mukamaitana anthu ku state house malo ku state house ndi apang'ono komanso mmakhala mkati kumakhala matenda opasirana matenda amene wawina akadwala sangabwere poyera kuti ayi ndadwala matenda amene ndayitenga ku state house ayi so achakwera zimene apanga apapa kukhuzana ndi kutenga anthu mafumu athu kumapita ku state house that is wrong. Komanso chimozimozi mafumu athu azizowerera kumaona osamangoti chiko ndine fumu sinapite ku skulu andita na president ndipite ayi fumu ya nzeru zizifunsa chifukwa chani ndayitanidwa kupita ku state house kumaonanso kodi achakwerawo andipangirapo chani kapena mtsogoleri wa dziko wandipangirapo chani ineyo kuti mpaka ndipite ku state house 5 years sanakuone ni mafumu ndiye pali mafumu ena ake akumzimba
mafumu akumzimba pano panthu akumzimba ndi akumalawi. Mafumu akumzimba amanena kuti amagwira ntchito ndi boma, koma nawonso ali kalikiliki akufuna ndalama kwa anthu osauka ati azikamwa mowa kumiyambo yawo ya chingoni. That is wrong. Pamene maboma mwina anzathu akupanga kampeni, koma mafumu akumzimba pano pali kalikiliki ati akufuna ndalama yoti akasangalale akamwe mowa mukati mwa kampeni, which is not good. Sizabwino zimene zizi. Ndoti anthu akumzimba kufinyika and fumu ina iliyonse group village headman auti azipereka 113,000 kwacha plus mbuzi plus ufa. Just imagine. Anthu osauka ndi kale ifeyo kuno kumzimba kuno. I'm speaking this deep down from my heart. It pains me. Kwathu kuno kumzimba amalawi muziwe ishi akuti akukapanga zosangalala ufumu. This is a serious time. Nthawi imene tilipo panopa is a sensitive time, political time. Ndi nthawi yoti andale athamange osati mafumu azipempha ndalama. Ayi, anthu ndalama zimene ali nazo panopa sizoti kapena azikapasa mafumu azikamwa mowa pazimyambo zopanda pache ngatiya. Ndalama zilipo panopa zomwe amalawi akumzimba akuona ndi ndalama zopangira kampeni, osati ndalama zoti apase mafumu. Ndi anthu akumzimba olachakwera the president auze na mafumu akumzimba zimene akupanga izi zomati azipanga za muthetho nthawi ya kampeni anthu azagenda mnyala mawo. Zindiphindulanji. What are Ngonis of Zimba doing in our democracy? Nthawi iyi nthawi ya kampeni. Then angona kumzimba mwauza achakwera kumene muliko achimwendo banda auze ine mafumu akumzimba akutipangisa manyazi akuti onongera ufulu anthu amalawi okhala kumzimba. Nthawi iyi siyopanga za mnyambo ya chingoni. Mnyambo ya chingoni zapangidwe mwina chaka cha mawa tiduse kaye nthawi ya elections. Chiko mafumu akumzimba sindikwamvisa bwinobwino. You can't look for money from poor people kuti muzikangoma mwakuholako yet zilibe ndi impact yonse kuboma la Malawi. Kusangalala kwa mafumu akumzimba pa nkhani ya kampeni hii zilibe meaning. Komanso mafumu akumzimba saziwa chitukuko kwawo kumwa mowa basi. Akavala bwino taapasa ndalama, akadya bwino taapasa ndalama anthu ovutika. So chonde amalawi kumene muliko ngati muli pafupi ndi mafumu akumzimba auzeni za miyambo izizi zoti azilanda ndalama kwa anthu kuti azisonkha ndalama kwa anthu ati akapange mwambo wa chingoni wopanda phindu songa tumenewo. Nthawi ya kampeni si bwino ayi. Izizi zokuzana ndi miyambo ya chingoni kapena miyambo ya mitundu ina ya chichewa kakuti tenti zisiyeni chaka chino tizapange nthawi ina tikasintha boma. Panopa anthu ndalama tili nazo zopangira kampeni osa zopasa mafumu. Ngati chili chisangalalo mafumu azasangalale chisankho chikadusa. So panopa kumzimba anthu akuvutika kwambiri. Asweka mitu. Sitinakolole bwino chimanga komanso kupeza ndalama yokwana 100,000 pa group village headman. It's not enough. We can't make that. That's a lot of money. Ndalama tili nayo panopa kumalawi ndio pangira kampeni. Osali ndalama tipase mafumu ati akasangalale. Mafumu samamvera samapanga represent amalawi kumalawi kunoko. Mafumu ndadyera kumalawi maka kumzimba kunoko anda inkosama kusimbero. These people are not good people. Amafuna azikhala moyo wapamwamba koma ndalama zopempha, which is not good. So comrades Malawians, what I'm trying to say is achakwera pomaitana anthu mapitana ku State House. That has been wrong. Ndipo asalandire vote because of that. Komanso mafumu amene mwakamupita ku State House ndidu zisiru. Fumu iliyonse imene yakayupita ku State House kukadya ndi president ndikapesa ndalama amene fumu imene ndisiru ndichizete. Afumu anu ngati anapita ku State House ku Blantyre, ku Mangochi, ku Lilongwe, ku Muzuzu zizereza. Msogolo wabwino amathandiza mafumu kumamizi kwawo komwe kuli anthu ambiri komwe kuli mavuto. Chikwa fumu imapanga represent anthu akumuzi, silimapanga represent anthu antawu. Komanso fumu simaitanidwa mwanjira imene iyi nthawi ya campaign kumapita ku nyumba ya chifumu ku State House. That's quite unfair. So Malawi nonse amene afumu anu anapita ku State House muwauza afumu amene onda achisiru. So amene zinziri kumalawi kuno sinthawi yotanana kuti anthu apang'ono fumu ikadye bwino ku State House pamene anthu awo kumamiza kumavutika. That is wrong. And that is quite undemocratic. Na anthu amene asidwa kumbuyoko azikabwebwa basi fumu yokha ikhale yonenepa anthu onse muzi kukhala wonda. That's not good.
That's quite unfair. So what I'm trying to say here is, Amalawi, take it from me. Kwamba mawa, palibe bwana ku constituency, palibe bwana ku ward. Komanso kuyamba mawa, tenti pake kampeni yabwino. Komanso kuyamba mawa, tenti aunike makandidate atuwa. Indi azibwesa fundo zabwino. Koma pa makandidate osaja, amene andi upangire otakweza kusintha dziko lathu limene lili panopa, Didaliso Kabambe. Musaiwale yayi. Osaja, mpwepa zachabechabe. Didaliso Kabambe ndamene timuone bwinobwino kuti kampeni yake apanga bwanji. Musaonese kutali ya 60 days hii. Tangoona Didaliso Kabambe fundo zimene azipanga. Mukaona fundo za Didaliso Kabambe, ye muzaona fundo za anthu enawo. Koma poyamba panopa chimene mukapanga Malawi. Kuyamba mawa, muyambe kuona Didaliso Kabambe kuti bwanji. Musatenge kuti yayi ine siningamvotera manager. Yayi. Pa makandidate onse amene abwera poyera. Amene azipanga campaign pa mpando wasogolera dziko lino. Muone Didaliso Kabambe fundo zimene akudinda. Komanso muoneso zasogolera nawo akudinda fundo za mtundu wanje. Komanso muonesesa Amalawi kuti aliyense yemwe atakhale pa ballot paper presidential candidate aziyenda kumamiza akafika. Osama kuti vice president aziyenda ayi. Kapena secretary general aziyenda ayi. Aliyense atuluke. Chiwesankho chimene chichi chofuna Malawi aliyense aone msogoli wa chipani pafupi ndi iyeyo. Asatumidwe anthu kukhanga ati wina ake ndi mulungu kamulungu kena kake. Aliyense amene wapereka 10 million atuluke ayambe kuyenda. Basi usati zingova yayi wakuti ujeni kama ndukamba fundo imene ena mwazi wakale chimene kuthandauza ku DPP apita mthalika atuluke. Osati achipani aziyankhulira ayi. Tufuna mu president woziwa kuyankhula kumaya kuno. Fundo zake zosindira dziko lathu zikhale poyera. Chimozimoza Joyce Banda aziyenda pali ponse aone. Koma fundo ikhale yakasindwe kandalama amene kaendesere bwino kandalama. Makawawa ma presidential candidate panopa chaka chino chikampeni ya chaka chino ndi kampeni yokhanga ati mklasi itu ukulema mayeso a form 4 kapena standard 8. Chiwa panopa tili ndi vuto chuma chathu chikuenda bwino. Ndiye tifuna msogoleri yemwe angenese bwino chuma chathu. Ndiye Didaliso Kabambe. Ndiye mwaone inende kuti Didaliso Kabambe ambiri mwainiwe muri Didaliso Kabambe ena apase ni mpata nawo sakambe fundo zawo koma nene kuti chuma chazasintha bwanji. Kodi ndi anthu kumbuyo kwawo ko kuti akawaboma zasintha chuma. Choti kama pa campaign muoneso anthu amene ali kumbuyo kwa isogolera amene afuna upresident Malawi kuno. Anthu otani kumbuyo kwawo. Ena ali ndi mbulizo kazoka. Ena ali ndi anthu okhaokha onyoza nzawo. You see? So comrades Malawians, this is what you have to know. Dziko lathu panopa lili pabwino kwambiri pa nkhani ya campaign. Chuma sichikuenda bwino ku Malawi kuno. Pakufunika munthu oyendesa bwino chuma. Kwa indeyo campaign yanga nenda kale. Nani na kale, omukuziwa kale, nimasopeta Didaliso Kabambe. Nyekale ndi imene kwalera ndi kuthekera. Komanso enawo apase ni mpata mwaunike. Koma iniyo muzachonga mayeso amenewo pa 16 September. Koma kwa ineyo ninachonga kale mayeso anga. Didaliso Kabambe chongi, basi nkhani ata. Tione chuma tizaenda bwanji. Iyeyo Kabambe akhalapo sakamaza lakwisa tizamzuzulanso. Ndiye democracy imeneyo. Suli Kabambe akhala pa mpando tizamzuzula hayi. Ngati neso Kabambe kazakhala pa mpando sazamvera ngati mene apangira Chakwera, ngati mene apangira APM, ngati mene apangira Joyce Banda, Abakiri Muluzi, Abingwa Mtharika, ngati sazazuzulira, ngati sazapanga zinthu zoyenera pa ntchito yomwe yeye akuziwa, pa ntchito yomwe yeye tampasira vote, ngati sazakwanirisa Didaliso Kabambe tizamzuzulaso. And that's democracy, and that's not a crime. That's what I have to know. Si mulandu kuti munthu mwamukhulupirira mwampasa udindo akulephera mwamuzuzula, si mulandu. Koma sizamupha. Koma Didaliso Kabambe akamaza lephera kuyesa bwino boma asazaphe azizache. Azapase mpata azizache. Asazayambe milandu ya boza so choti iyeyu alibe nzeru zina zake zoyendesera bwino dziko. That's what democracy is. Suli kamani Didaliso Kabambe timpase vote akazala kuisa tizamunyambita mapazi ayi. Tizamzuzulaso Kabambe. Ndio kuti watinamiza ndio skuli yake ya economy imene anaphunzira ya economy ndi aboza. That's what I'm trying to say. Comrades, good morning.